rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Disemboror 7 tarík, 2025. Yar baade yián tókar Maungdaw Daily News de midiyar ekkán hóbor. Arkanor maze hátiyar duijja party, Mog bagi AA party ye Maungdawr maze Rohingyar fara ókkol ziín de asé, yar age furai di félaiye, báñgi félaiye, borbad gorí félaiye Rohingyar fara ókkol. Inor maze noiya noiya de asé, Mog ókkol loi zaiyóre, Mog fara ókkol noiya gorí de asé, e Mog bagi bañdí der. Mogore noiya gorí Rohingya farar maze fara bañdí di baade Rohingyar zaga zomin ziín asé, iín afosor maze Mog ókkolore de asé, tará borak gorí di féler buli hoi hóbor faa giyé, en hoi midiyat hoór. Mog bagi ókkole buli Maungdawr maze uggwá list goijjé, manúic nani, manúic ene forok goijjé, noiya noiya manúic. Ei list íba hon torikale goijjé, za za zagar maze tare tare foóñsai dibo de, kiyar, endilla uggwá plan loi tará uggwá list goijjé, háleke íba uggwá tará uggwá noiya gorí plan pandi goijjé de, manúic list goijjé de, hé mozin de asé, maincóre ere Rohingyare zaga no de. Mog ókkolore de asé list gorí, Mog ókkolore de asé ítara ei ham ín goríbolla buli list goijjé de. List goitté de ende Rohingya ókkol de asé, tará zaga maze tará ziyum buli hoi de list goijjé. Lekin list e mozin no gore Moge. Íba hon plan loi goijjé de, Mog hodún asé sai duwa. Te noiya noiya Mog ókkol ziín asé, ínore de asé Rohingya fara maze fara bañdí dibolla. Ei kiyal íba gorí, pandi íba gorí ere ítara ei list íba goijjé de en hoódde. Yar baade nizottú aró hoódde hondilla, Arkanor maze hár cóor, cóor ókkolor maze, endilla hás gorí Maungdawr maze, ziín címar Maungdawr Bangladecor mane címar elaka loi eriyan, e elaka inor maze de asé, e Mogottú mone óiye de, ítarar Mog ókkol bútho bata ókkolore aníyore ere dibolla, Rohingya ókkolore de asé ettú mane duñraibolla. Rohingyare tulí di, hás gorí e border elaka loi, Rohingya ókkolore tulí di, Rohingyar zaga zomin ziín asé, inore de asé tará tin gorí félai, Mogore di félai, héçe de asé, Mog ókkolore de asé aní fara boai don. Ítarar de asé plan óilde Mogor. Ade Mog ókkolore héçe de asé, e Rohingya fara maze fara bañdí di baade, tarare zaga zomin ó de asé borak gorí diye, family hísabe buli tarare hom manúic óile de asé 1 ekar dóre diye, zodi manúic beci óile 2 ekar dóre Rohingya zomin e Mog inore borak gorí di félaiye en hoódde. Te hás gorí Rasidong hoódde, Angumo hoódde, mane cítor gorí loi dontu, uttore de asé Lawe Tumburu foijjonto. Eçe ziín de asé Rohingyar fara ókkol asé, iínor maze de asé Mog ókkolore aní aní, ei Mog bagiye fara ókkol bañdí der. Yar baade ítara Rohingyar zaga zominore ei Mog inore de asé ítara borak gorí di féler buli Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de, yíanor zoriya zana giyé en hoór. Yar baade ehón ehón leccí hálot óilde, Maungdawr uttore Cíngaping hoódde Habor Bil, Kringcong, Tumburu, ziín gari rasta asé, gari rastar elaka, iín zeçé zeçé Rohingya ókkol asé, Nuayun Town, Koliza, Koliza Fara, Cíngaping, Wabek, Pawinchong, Miyotong, Cíngcong, e fara ziín nam dóijjiya, endilla Lawe Tumburu óite iín eçé ziín Rohingyar fara ókkol accíl, iínore de asé Rohingya ókkolore tulí di, mane Rohingya de giyói Rohingyar fara hínor maze, e Mog bagi ókkol aní aní de asé, e Mog bagi, Mog ókkol aní aní eçé fara ókkol buá gorí di Rohingyar zominot, Rohingyar farat, ar ítarare bana sirif eddúr no, Rohingyar zaga zomin ziín asé, iín ó afosor maze tarare borak gorí di féla buli ore zana giyé en hoór. Toi 2017 maze yó, 2017 maze yó Maungdawrttú uggwá decóitta hoódde. 2017 maze yó hoódde, Lumiodun tope gorí Mog giya baade, Bangladecor maze dagi giyé de uggwá, mane Rohingya, íte hondilla jan basai ere de asé, Rohingya refugee camp or maze dagi giyé de, íte de asé, nize sóge deikké en hoór. Íte nize sóge deikké en hoór, Rohingya fara ókkolore de asé, Mog bagi ókkole iya gorí félai, eçé Mog ókkole aní aní de asé, eçé fara ókkol buá gorí diye, Rohingyar zominor maze, e manúic íba gofá dedde. 2018 maze yó, Maungdawr maze de asé, endilla gorí Maungdawr elakar maze, Nuayun hoódde, eçé Nuayun Doin Fara, Agor Furan Fara, LND, Daw Aung San Suu Kyi zomanat bóle. Íba Piyan Ilek Kain Sakang hoóre kemp banail de, kemp iínoró Mog bagi kobza gorí Mog ókkolore borak gorí di félaiye en hoór. Iín hálot óilde hás gorí Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí hás gorí Maungdawr maze doin tu cítor gorí Kiyokmandu óite uttore Lawe Tumburu foijjonto. Border saidor maze ziín Rohingyar fara ókkol accíl. Eçé Mog ókkole, Mog ókkol loi zai loi de asé fara buá gorí diye Rohingyar farat. Bana sirif eddúr no, Rohingyar zaga zomin loi ítarare de asé, cóñço family óile de asé 1 ekar, dhoóñr óile 2 ekar dóre zaga, Rohingyar zaga zomin tarare borak gorí di félaiye. Ar Halisar gudam, iínoró tarare afosor maze Mog bagiye, bái, Mog iínoró de asé borak gorí di félaiye. En hoiyóre eçé hóbor maze leikké de, buijjó né bái ókkol? Ó Rohingya ókkol, ebar buzó goi. Mogore support goijjíla de, Beci Rohingyar murubbi ókkol ende de beci buzóiya, mani siyasotor maher tafer hoil diya manúic ín hoçé giyé ekka fusár loiso. Tarár bái, tarár brother Mog ókkole Rohingyar farar maze asé, noiya noiya Mog ókkol aní, Rohingyar farar maze fara boái di, Rohingyar zaga zobin ziín accíl ínoró taráre wafes, afesor maze borat gorí di félaiyé enkor. Kalisar gudam bekkún Mog ókkolore borat gorí di félaiyé. Border side hás gorí Mondur harir maze uggúa Rohingya no raibó. Moge ya ín tará plan íba gorí félaiyé, Mogore hín zaga di félaiyé. Ó Rohingya refugee ókkol ebar Mogor átor maze repatriation gorí dódde tará, gom gorí báfi só goi. Onora ki golot goijjíla? Náki de asé sói goijjíla? Onora haré bái men nila de. Haré bái men nila de, moto hóbor yián nize no buzíle, buzóde maincóttu cúndor gorí buzáile ógoi. Añí ere kissú kissú buzái diyé de. Aró kissú hotá fúnile, théngottú sisrai lo matát uçíboi. Buijjó né, pressure uçí zaiboi. Mogor théla loi ere bak boni nila de. Rohingyar social media maze ehón bilai gella boni giyé goi nelo na. Ya, onorar báiyor hoó na, Rohingya zagar maze kiyólla gór bandor, Rohingya zaga kiyólla Mogore borat gorí di félor, Rohingyar halisar gudá tudá kiyólla Mogore di félor, en hoi sual goró na. Onora sual raké né só na, onorar báiye, onorar brother Moge. Moge ek kora zomin, Maundor, indi sida, do indor kiya kuan óiti. Lau Tomur foijjonto, zeddúr Bangladec border foijje. Buijjó né, eçé uggúa Rohingya no raibó. Repatriation goillé yó, eçé Rohingyar eçé zaga no dibó Moge. Moge ín plan banai félaiyé, hotá buijjó né? Mog bagire suaris goittó hoó, ítarar brother, ítarar báiyore, hotá to dóri ene mari fela zaito hoó. Ei, cúkran, assalamu alaikum.